Kardom kadokave aphanta. Pini avideo ke lalo, Karbi lun kan arjan angbong pen views ke-ongnei 1 million aphuthak si pupo. Video pangchengche aphrang nanglitum aphan choningri lang. Nanglitum jongsi Ningme Ingti a-YouTube channel along subscribe-ve lang te subscribe tha. Nanglitum lapuson avideo kelang longverji aphan. Nanglitum subscribe la hala notifications along ta ber-ik tha. To ante avideo le pangcheng lonang. Karbi lun kan arjan angbong pen Nang Raje Mumang pu alun kan arjan ta 1 million kele isi lo. Labangso a-Nang Raje Mumang pu alam kan arjan ke Parai film alongsi do. Cheparjan bangphu actor Bijoy Lekthe, actress Birmila Terangpi, singer Samson Ingti and Nitu Timungpi. Nanglitum jongsi labangso lun kan arjan, Nang Raje Mumang pu alun kan arjan lahei pulote nanglitum search-iknon, angton chini-etpo. Thurphom Nesengve, Thurphom Nesengve alun kan arjan ta 1 million lela. Actor, actress Roman Teron and Aturdin Tokbipi, singer Prem Terang and Nirmili Rongpipi. Karbi lun kan arjan angbong pen Koson Akanghon pu video ta million keledun ke isi lo. Actor and actress Alva Teron and Aturdin Tokbipi, singer Treniel and Nitu. Kosonsi Tengneji, Kosonsi Tengneji pu alun kan arjan 2 million views leroklo. Actor amen Roman Teron, actress amen Jivika Timungpi, singer Prem Terang and Nitu Timungpi. Nanglitum jongsi labangso video langji pulote YouTube along Kosonsi Tengneji pu search-iknon, nanglitum thekpon longpo. 2 million le ma lele ma ta chinipo. Ruve pen Monjir, Ruve pen Monjir alun kan arjan ta 1 million keledun ke isi lo. Ladak cheparjan bangphu bangphi amen actor Pankaj Ingti and Jirsong Ronghang, actress Lily Rongharpi and Barsa, singer Rangsina Rongphar and Sewali Terangpi. Vomu, Vomu 2021 song, actor Bipul Terang and Songsar, actress Angana Bora, singer Bijoy Lekthe. Alanglitum avideo setame 1 million views kelang abang le-etlo. Lasi nanglitum ta lang pulote YouTube along lam tame nanglitum Vomu pu alam kan arjan amen to-ong ke theklongpo. Licho Boche, Licho Boche 2021 alun kan arjan lo. Licho Boche ta 1 million keledun ke lata isi lo. Ladak cheparjan bangphu bangphi actor Joyram Bey, actress Honmili Teronpi, singer Prem Terang and Nitu Timungpi. Nanglitum jongsi labangso video langji pulote Ser Production along damnon la amoi, anke nanglitum 1 million le ma lele ma chinipo. Langso Kangthu, Langso Kangthu pu alun kan arjan 2 million le-etlo. Labangso alun kan arjan 2021 si keklang keklang pen pen an hit det alun lo. Labangso video nanglitum jongsi lang longle lang pulote Ser Production along damra lang amon nanglitum theklongpo. 2 million le ma lele ma ta nanglitum chinipo. Ongsopi, Ongsopi alun kan arjan 2021 alun kan arjan lo. Actor Prince Ronghang, actress Lily Rongpharpi, singer S.E. Kathar and Akansha Enghipi. Nanglitum jongsi labangso video langji pute Ser Production alongsi longchotji, Ser Production along damra nanglitum humri dam-iknon, theklongpo. Labangso video 1 million le ma lele ma ta nanglitum ta chini pamepo. Dip Dip, Dip Dip video, lake 2021 a-video lo. Actor amen Prince Ronghang, actress amen Milbin Teronpi, singer Sonjit Ronghang and Akansha Enghipi. Nanglitum jongsi labangso video langle lang pute Ser Production along damra lang dam-iknon, 1 million le ma lele ma ta nanglitum ta chini pamepo. Sumbi. Sumbi pu along alam arjan, actor amen Bipul Terang, actress amen Malin Tissopi, singer Sonjit Ronghang and Akansha Enghipi. Sumbi pu alam arjan sitame 2021 alam arjan lo, lata 1 million kele a-video iklo, lata. Nanglitum jongsi lang longle lang pute Ser Production channel along humri dam-iknon, thek-iklongpo. Doji Mene. Doji Mene pu alun kanarjan ta million kelang abang dolo. Actor amen Bijoy Lekthe, actress Lily Rongpharpi, singer Samson Ingti and Nitu Timungpi. Labangso alun kanarjan ilitum Korhon Jangreso 2 film along sitame thekpon long-ikji. To tangte pini a-video ke la-ansi kangtonlo. Lasi nanglitum lason a-video kelang longverji aphan Ningmek Ingti a-YouTube channel subscribe lang te subscribe non. Lapen nanglitum jongsi like pilang te like pinon, like, share, comment and subscribe te ningri non. To tangte pini a-video ke la-ansi kangtonlo. Kardom, kurvangthu.